Te sroddhaban dayok dayika, bab bei ma bon lok, te mui bridge-o tomare aro ek pola degang. Buddhor ashirbade ebong bekkunor ador bole bridge-o ami bani purelong. Te iyanye punyo hamot ba gom hamot public-or subidettei. Je nahi uccho sure sadhubad de, tar nahi ek kolpo song sari upai no jai, seran upayot te dugot no jai. Sadhu, sadhu, sadhu. Good morning, guys. Mui aro ecche ekko nuo video loi elung toma idu. Roibaro benne madan. Ecche olode August mas 27 tarik. Mui ikkunu Hujimono biharot agong. Not gelle pollat ei soto moto ekko ban duri jeye, se bannot regabo baji jeyegoi. Te iye bajar po adon, prai mane main road-o dokke mondirot etteyo hosto. Ami ecche se bridge-o bani dibo. Mui gelle sukkurbare mo somajje loi bacche baj habi habai ready guri arai siyot toyongi. Senotte ei video bo sei sai, video bo judi gom lagede oi, ekkena sroddha sitto loi ega mone sadhubad do amare, jene tumiyo punyo bak po para, tomare ami punyo bile di pari para, amaro punyo oi para. Jettur pare mui tomare degem obo, guys. So guys, ikkunu ami gaj habir jarot, gaj hoi ekko lakkonde aro. Ui uguredi happoni so tumi. Hakkene mui tomare degem gajchun habi habai. Ei ikkunu jaro bidire. Jaboyo joraner. Ei ibe haibonge gajcho ei. Gunoi haber gajcho. Hakka huribo. Indiyo happon ikko jaro biyota pora uri oyede. Gajcho habi habai pele no parette. Goda ludi bacche. Ekko loi biyodo bacche ye so tumi. One, two, three. Huj baje no tai tumi bijol aro. One, two, three. Madi aju to hoji ajatte, oh. Gai do ede hojatte. Buddhor ashirbad tar. Ejer, oh, atte uri ejer. Ama ibe hora loi. Ama ibe hora loi. Hora loi. Ludi bachai de bono de. De poribo goi. Finally gaccho ami pele pureye. Iye so. Te measurement olode amar no tagol gaccho hoi. Bhogoban pele pacche. Bole, bole Bhogoban tuli puro longe. Buddhor ashirbad age. Iye gaccho so. Iye so, homba bijolot. Ei. Karon punyo hamot jo sot debo gone sajjo goro. Ei, tun buk buk dile olo do hi. Uyo bono. Finally, gacchun boi puro elong. Eye. So tumi. Habotte bai. Ni bai, te Sanju. Punyo hamot do bai, oh. Te ni ekka so bai. Ludu budu guri thana usit. Ei olok bai. Te gacchun ekka tomare degang. Ei gacchun. Igun bolonge ai habi habai. Kunu aro mondirot udibongoi. Ei bridge-o so tumi. Eto hosto ujola mongotte. Puron olode siye bangi jeyegoi. Iben olode Udolhona sorattun utte Buyo sora hon. Gacchun boi bai mondirot udiloi. Bhat tat hei aro belle diborot final an obo. Ei ye Sanju Wanja bejarabo hintu punyo hamot ajar heye te jo. Ei degabo da bohut je joraner. Bolokko da tobuyo tomare degebatte ai. Jettur pare ekka sadhubad dibade ai, video bo judi gom lagede oi. Amar Udoltana tu ei Kamalanagar CADC Hujumono Biharo kormosarigun, mane tumi normal mon no occho. Jettur pare ami ei mondirano belai. Jor no lage, rod no lage. Ei jor no lage, rod no lage. Bolor hono. Bolor hono. Osubida nei. Durbol noi. Durbol noi. Jabotiyo jo ham guri jettur pare. Senotte je je jetturottun seda sat Bangladesh-ottun so, ecche tolettun so, Agrattun so, ama local-ottun so, jettur pare video bo gom lagile like guri do, share guri do. Channel-o judi nuo seye judi thagode oi, Nayan Jyoti Vlog channel-o ekka dole dale gurinei subscribe guri do. Bell icon-o olot toyo. Hak, bell icon-o olot toyo. Sokkene aro video banele tumi jadi madi po para mo video gun. Te ekkunu hakke mondiro lumibongoi. Battate aro dega obong obo. Lot dilong guys ikkunu. Rigabo idu jer toledittun. Hakkene hamor lungilegoi, hakkene hamor suru obo. Tomare jot degem, jettur pare rigabo hinguri bana oi. Enekkuri banibo. Oi. Ecche te amar ei Indro Kumare, hintu teyo hamot lagi thelun. Te ecche olode mane bhantere, bhante ekka osubidet age, mane ekka pejrade ai. Te bhante ecche te mane benne diborot ami je gacchun gocche yo rega banibatte. Sokkene te jei no tangore, ikkunu ejo te bhat haloi de, hintu ami already bhat heye, ikkunu regabo idu jer banibatte, ham guribalotte. Te iben te olode Indro Kumar, mor je subscriber, mo somajje. Te ecche olode, ecche te mane bohut mane sebok agede homba bhantette, bhantere pindu habelo, ikkunu teyo ejo te bhat haloi de. Te obo aji ibe tana Indro Kumar. Thik age. Te regabo idu lungi lungi ikkunottun duri ham arambo guribong. Bridge-o banana arambo gollong. Eye tumi so. Bor bhante holo para sigon gacchoi banitte, sakkon gacchoi. Lagile iye guribonge abi mol de bai. Eye. Te iben ek jora dibong ikkunu. Iyottun. Te ubot baloj dinei, aro bimuno ugurettun baloj dinei, aro uguredi siyot di jora age. Igun hotta di di dibonge ai. Eye so tumi. Te indi amar aro sigol lagibo, goda sigollo ready age ikkunu. Sigol indi olok beg age, sigol por, sorry, oi olok joti. Hakkene sara obo, ei so. Dole mari diri kuno. Tokta bije de. Te olok. Olok. Macche. Te guys, tumi je hobor po, aro hosto guri adi pan manuchchune. Karon satro agon, bazar bo adon. Te plus amar mondiro jadeyo hosto. Senotte amar ikkunu bohut ubohar obo ei rega banele. Te plus amaro punyo obo. Te ekka video bo gom lagile ekka support goccho more, like goccho, enekke gom gom hamot, gom gom video-t mui aro dole dale guri mui tomare degei parong para. Te guys, mui joloi hoja jangor mo gorottun. Joloiun pureyon de. Ma pureyon mane lagon no pan de. Huh. Bijol, bijol, bijol. Ei ye so soragan homba oi, guys. Udorona soragan. Huh. Leda olung, ei ye joloiun so. Sereng, sereng si joloi, atineng si joloi. Ani lungoi di. Ei so. Aste guri sara olli. Bel andaj gurinei je purebong. Iyen ikkunu ejo hoito age, ini igun pele debong, igun ole puron gacchun. Te bimun ekka tole pocchonde oye, so hena ole puron banney elo. Te hama bangi purinei tole pocchonde. Tokta, puron toktani bijei dir. Puron toktani je jokkene bridge-o elo, se lokkene ei toktani ekkan mane se bimuno uguredi ek patti elo. Ei se pattian toledi bor pani une bajinei jeye, siyottun poi annye oi toktani. Ei siyeni mari ditte. Ei uguredi aro toktani bijei dun oye ubon, dol oye. Sroddhaban dayok dayika, bab bei ma bon lok. Sei lok aro suniye lok, te bridge-o amar sara oye ejer. Bej dirinei ar ikkunu aro dene bange ami doroni baj bani dibonge ai. Hakkene tomare lastedi completion-an degem tomare. Sigon nei nahi sigon. Ei ye so, ebarot hoto aram obo jade, manuchchuneyo aram pebak. Ei ye so. bacche bach hubo oye dene bange. Te sigunot pijum bach, doroni bach bani dibong dene bange dol gurine. Sroddhaban bab bei ma bon lok, tomare mui ecche video bo olode gorattun duri degangor, ikkunu bridge-o mane complete oye, amar eto mane atte hosto pan. Igun ole bekkun punyo hamiyegun ecche roibaro dinnot. Ei ye so, igun olode rega bannegun ami bekkun. Te je je seba ekka sroddha sitto loi ei gamone dole gurinei ekka sadhubad di pariba, punyoyo bag loi pariba. Ei, te bye bye bekkunore, bekkun gom thakko, bekkun suge thakko, ei punyo hamot ludu budu guri thakko bekkunore, ju ju video bo iyot thum guri dilung. Te obo guys.